Bonsoir. Mbi bara a-ita, mbi bara a-ita so kue ala yeke na mbage ti Centrafrique. Mbi bara ala ti Europe, mbi bara ala so ala yeke na mbage ti Sénégal. Juste avant fade titene e commencer vidéo so, a-ita mingi na mbage ti Sénégal ala iri mbi, ala tene na mbi atene vraiment merci so si mo yeke sara vidéo so et puis mo tene tënë ti e. Merci. Ayeke nzoni mbi kiri aussi merci na ala a-ita so ala yeke na mbage ti Sénégal, ala so ala yeke partout na Centrafrique, na Europe, na Afrique, et aussi na ndo so si ala sara effort titene ala wara connexion daa. Ala so ayeke na mbage ti Obo aussi mbi bara ala. A-ita so ala yeke na mbage ti Mbaiki aussi mbi bara ala. Azo airi mbi mingi. Azo airi mbi atene vraiment ayeke encouragement, hein. Azo amu encouragement, atene il faut mo continuer na France, atene il faut mo continuer, courage ti mo, e apprécier ni, ni laa si e tene na mo vraiment mo continuer. Alors, au retour aussi, mbi mu merci na a-ita so ala yeke encourager titene e na ala e participer. Mais il faut que ala hinga que a-ita, mbi yeke mbi oko ape, mbi yeke na a-ita mingi so ayeke na peko ti mbi, mbi na ala yeke collaborer, mbi yeke iri ala, e yeke partager a-idée, ala yeke mu aconseil, et en même temps e yeke avancer na ni yeke yeke. Ni laa si mbi tene na ala a-ita, vraiment merci na ala, et merci ndali ti fidélité ti ala. Ti ala so ala yeke na France na mbage ti Lyon, mbi bara ala, e na ala fade aussi e tara ti échanger na gba ti aye. Voilà pourquoi mbi tenir absolument titene mbi remercier a-ita so. Mbi ye ti mu mbeni information na ala aussi. Gbia ti kodro ti e, président ti kodro ti e, vraiment, e baa lo mu avion, lo atterrir na ndapre so na Paris, et lo hon na New York, ndali ti Conseil ti sécurité. Alors, ni laa mbi tene ayeke nzoni mbi informer ala, parce que tongana gbia ti kodro ti e ahon na mbeni ndo, le ti e ayeke bembe ndo ti baa wala lo yeke si nzoni, et en même temps aussi, le ti e ayeke na kodro na azo so angba kâ. Le ti e ayeke kpingba nganganga na ndö ti azo so si angba actuellement na Centrafrique. Voilà a-ita, ye so si mbi ye ti tene na ala que information so mbi ye ti mu fade na ala dès le départ. Alors, e yeke aborder na ala sujet na ndö ti ministre ti Affaires étrangères, ita ti e, Armel Doubane. Mbi tene lakue na ala, principe ti mbi na ala ayeke nyen? Tongana ayeke na lege ni, e yeke gonda. Tongana ayeke na lege ni ape, e yeke kasa. Ayeke gi deux choses, ayeke gi deux choix. Koli ou wali adoit ti sara choix toujours na ya ti vie ti lo. Tongana ayeke ni, mo gonda ni, tongana ni ape, mo ke. Et puis e yeke ge titene mbeni zo adiriger e tongana amarionnette ape. Parce que tongana mo yeke marionnette, mo yeke orienté toujours na ya ti sens ti idée ti azo so ala ye. Alors que mbi na mo, idée ti e ayeke so ape. Idée ti mbi na mo ayeke mbeni ye nde. Voilà, e si na ndö ti but ti sujet ni awe. Lani mbi tene tënë na, mbi adresser tere ti mbi na lo ministre ti Affaires étrangères. Mais tout d'abord, mbi ye ti tene na lo que tongana lo baa effort so si mba ti lo ti ministre ti Finances asara titene acréer mbeni site internet so ayeke dynamique, il faut que lo hinga que ministère ti lo ayeke très important ti aye so si e vivre na étranger. Ayeke na lo ministre titene lo créer na e mbeni site internet, comme ça e acentrafricain so si e vivre na étranger, e gue daa, e wara information na ndö ti kodro, e wara information na ndö ti évolution ti ambeni adossier, par exemple na ndö ti azo ti Sénégal, et cetera, et cetera. Et ayeke très important que ministère ti lo adoté na ye so a iri ni atene site internet. Lo peut ti ngba lakue, mbi yeke répéter encore na lo, lo peut ti ngba lakue toujours na ya ti ye so si a iri ni atene discrétion, asara ye kue na ya ti gbemingo, ague na ye yeke, et cetera. So ayeke posture. Mais ambeni action ayeke daa so abesoin titene asigi na ni na gigi correctement titene mbi na mo e baa ni. Tënë so mbi ye ti tene d'abord na début ni na lo ministre ti Affaires étrangères, Charles Armel Doubane laa. Mbi aborder lani sujet ge na ala par rapport na sujet ti bac. Parce que azo mingi atene. Et avant même titene mbi sara vidéo so, mbi wara gba ti adossier, 70% ti adossier so mbi wara, a-ita tokua, ayeke gi ye ti vie privée ti Charles Armel Doubane. So a intéressé mbi ape. Ye so a intéressé mbi, a-ita, ayeke action ti lo na ya ti gouvernement, et puis aye so lo sara concrètement na ya ti gouvernement. Mbi yeke décevoir a-ita so si ala yeke tokua ti ala gi na mbi a-information na ndö ti vie privée ti azo, na ndö ti vie privée ti Charles Armel Doubane. Mais tongana zo so attaqué mbi na vie privée ti mbi, si mo tokua na mbi ye na ndö ti vie privée ti lo, a intéressé titene mbi za de côté. Tongana lo sigi lo tene tënë ti vie privée ti mbi, mbi mu ni, mbi dame na lo ni daa. Mais Charles Doubane, ala baa lo ngba digne, malgré areproche, malgré acritique, malgré atënë so mbi tene na lo il y a 2 semaines, lo garder dignité ti lo, lo agité ape, lo mu na mbi a-élément de réponse. Élément de réponse ayeke nyen? Question 1, par rapport na histoire ti bac. Atene lo Doubane lani laa si lo ka bac gbani na aCamerounais. Lo hunda lo na explication daa, lo tene na mbi atene ita ti mbi, affaire so lani président Bozizé a arrêté azo so ayeke lani na origine ni, et puis akanga ala, ni ni ngba ministre, ni sara kua ti ministre. Baa réponse so Doubane amu na mbi laa. Si mbi wani personnellement aussi mbi pousser arecherche et puis mbi pousser aussi réflexion. C'est dans quel sens? Dans le sens que organisation na ya ti ministère ti éducation nationale, adirection ti concours et examen a existé. Mo yeke wara atout amembre ni, et puis amembre ti ajury, et cetera, et cetera. Ayeke mbeni mafia, mais na terme ti légalitaire, c'est-à-dire que na lege ti ndia na organisation, lege ni ayeke tongaso. Aprofesseur, ala kue ala yeke ka bac. A commencé na planton ti alycée, aproviseur ti alycée. Zo oko oko ayeke na akota ti lo, ayeke ye so adoit fa ti exister ape. Mais zo oko oko ayeke na mbeni akota so a iri atene quota virtuel. Aproviseur ayeke sara déjà business ala. Si directeur ti concours na examen, si aplanton ti lo. Et na ya ti adirection oko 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 oko, tongana e baa bien na Centrafrique, azo so tout ayeke na ya ti ministère ti éducation, ala tout ala yeke impliqué na ya ti ye so a iri ni atene fraude na examen. A iri ni atene ala yeke sara vrai mafia, ala yeke mu nginza na ti ti azo. Et puis aye ti aCamerounais so ayeke mbeni ye so ayeke nouveau ape. Et mbi profiter na ndö ni titene mbi tene na ala ita, tongana e tene ministre ti e aka bac na a-étranger, mais ayeke nzoni aussi e kiri e poser question na afamille ti e so ayeke aprofesseur, afamille ti e so ayeke acenseur, afamille ti e so ayeke aproviseur, aresponsable ti a-école na ya ti kodro ti e. So ayeke mbeni réflexion so si mbi baa que effectivement tongana e porter accusation na mbage ti lo ministre, parce que lo laa lo yeke responsable ti département ti lo, mais aussi ayeke nzoni e kiri na question ni na mbage ti azo so aye commencer na ya ti aprotocole ti lycée, aplanton ti lycée jusqu'à e monter na ni na proviseur. Ala yeke baa que zo tout ayeke impliqué na ya ti affaire ti bac so. Maintenant, na ya ti relation, parce que lani mbi accuser lo par rapport na acomportement ti lo na amunzu so si lo yeke sara ye so comme si lo voro ala vorongo. Lo tene na mbi atene na ya ti kua so ni sara, tongana mbi baa attitude ti gba ti aministre ti affaires étrangères so ayeke na ya ti akodro ti wande mobimba, aministre so ayeke aministre so plus ala yeke posé et puis réfléchi. Parce que ala yeke amené titene ala rencontrer akota azo so si ayeke na ya ti ambeni akodro na iri ti chef de l'État, na iri ti Centrafrique. Donc diplomatie ti kodro aye titene posture ni so ni adopté ni, mais ni peut ti duti agité ape. Oui, ni peut ti wara mbeni a-attitude so si apeut ti duti titene aplaire azo, mais ni peut titene ni sara ye si aplaire azo ape. Lo yeke na raison. Mais mbi ye ti tene gi na lo ministre, mbi tene mbeni ministre lani na temps ti président français Jacques Chirac, iri ti lo ayeke De Villepin. De Villepin ague na conseil, lo poser veto na Américain par rapport na guerre na Irak. Ambeni aposture ayeke daa. Mo yeke baa ambassadeur ti Russie, ambassadeur ti ambeni akodro aussi ayeke do sese na ala. C'est vrai que kodro ti mbi na mo angba mingi, ayeke mbeni ye so angba bebe na ya ni, e yeke na mbeni tête nucléaire titene e duti puissant daa ape. Mais néanmoins, il faut que mbeni énergie aduti daa. Ni laa si mbi tene na ministre, mbi accordé na lo so ni so, mais ayeke nzoni lo za encore plus de panache, plus d'énergie, et puis il faut lo za site internet na sese titene e wara mbeni visibilité na ndö ti a-action ti lo. Mbi poursuivre na mbeni histoire so lo tene na mbi atene, voilà, succès ti président Touadéra na 1 an so ayeke mbeni ye so a iri ni atene succès diplomatique. Mbi mu na lo raison. Succès diplomatique so si lo tene tënë ni ayeke nyen, ita ti mbi? Mbi sara recherche, mbi tara ti sara analyse ti baa ye de gauche à droite. Nyen laa mbi baa nyen? Mbi baa que effectivement, tant so aSeleka amu kodro, ala baa comment kodro ti e ati na sese. Tant so aSamba-Panza aga aga, ala baa comment kodro ti e ati na sese sur le plan diplomatique. Aga élire lo fini président, hein. E baa amission so si ala gue na ni na Nations Unies, azo so kue si aga na tere ti ala titene aplaider tënë ti RCA, e baa quand même que mbeni confiance ayeke daa. Et so confiance so e yeke baa ni par rapport na ye so si atransposer ni na niveau ti Bruxelles et aussi na niveau ti Nations Unies. Même si e yeke dénoncer ye so si ala tene embargo ti arme na ndö ti kodro ti e, e yeke dénoncer ni. Mais na ya ni, ambeni ambeti so mbi baa ala assouplir ni quand même. Sur le plan diplomatique, mbi pense anégociation ni amarché, ala assouplir titene a équiper cas par cas ambeni amilitaire ti kodro ti e titene ala gue na nduzu akpingba titene adéfendre ambeni aye so si ala peut ti défendre. Donc ayeke mbeni succès so si mbi baa ayeke na lege ni, mais il peut mieux faire encore. Mbeni sujet so récemment ita ti mbi Willy Dan a abordé na lo par rapport na passeport diplomatique ti amolenge ti président Bozizé. Mbi hunda lo daa, mbi tene na lo, mbi tene texte so si afa na ya ti kodro ti mbi na mo centrafricain atene si tongana zo lo hunzi na mbata ti gbia awe, est-ce que afamille ti lo tout adoit ti garder passeport diplomatique? Question so mbi hunda lo laa. Réponse ti lo, lo tene na mbi atene na ya ti diplomatie, zo so apeut ti duti protégé na ya ti kodro ti e après mandat ti lo, quelles que soient les conditions, ayeke lo président ni wani. Puisque lo yeke na fonction ape, lo yeke na exercice ti fonction ti lo ape, mais néanmoins iri ni so apeut ti duti toujours protégé, parce que iri ni lo gérer kodro, amolenge ti lo amu iri ti lo, mais amolenge ti lo aussi adoit ti duti protégé dans les choses où ayeke ambeni airi so apeut ti porter ambeni apréjudice, mais obligatoirement titene awara passeport diplomatique, sens ni ayeke daa ape. Apeut ti sara passeport diplomatique na zo so si atene fils de ancien président de la République. Sens ni ayeke daa ape. Parce que zo oko oko areprendre a-activité ti lo. Ambeni amolenge ti Patassé ala yeke na passeport ordinaire, ala yeke na passeport diplomatique ape. Et lako mbeni zo ni so aga wala molenge ti Bozizé aga formuler demande ni ape. Ala reprocher na lo que, mbi laa mbi reprocher na lo que Abdoulaye Hissène, passeport diplomatique angba na maboko ti lo, so lo mu passeport diplomatique lo laa lo signé. Lo tene na mbi atene passeport diplomatique so ayeke na maboko ti Abdoulaye Hissène adésactivé ni. Et comme a-Abdoulaye Hissène ayeke na ya ti aye ti ala, na ya ti anégociation, puisque ayeke inscrire ala na ya ti anégociation ti a-DDR, lo yeke na mbeni passeport so si lo yeke circuler na ni, mais vrai passeport diplomatique so si lani lo ngba ministre ayeke na maboko ti lo so ayeke désactivé. Lo yeke voyager na ni ape. Voilà a-élément de réponse so si mbi wara concernant azo so. Mais mbi ye ti hunda le ministre na mbeni ye so ayeke un peu clair. Si tongana aye so tout lo tene so ayeke na ni ape, lo créer na e site internet, parce que mbi mu téléphone ti mbi, mbi iri Bangui, aga na mbi facture ti 500 euros. Depuis aye so si mbi yeke iri ndo na Bangui. Alors lo créer na e site internet, lo za na e a-information na ndö ti site internet, e gue e baa anote de service, acommuniqué, e yeke diko, e orienter tere ti e na ni. Et so ni so ayeke très important titene e wara site internet ti ministère so et puis e baa ndo daa. Mbi ye ti bi na mê ti lo aussi, aréfugié centrafricain so si ala yeke na Sénégal, ala ye ti kiri na kodro. Azo ti HCR atene na ala atene ayeke nzoni ala, il faut que ala mu 15 dollars titene afaciliter kiringo ti ala, et puis amu na ala, tongana ala wani ala sigi na 15 dollars na poche ti ala, et HCR ayeke mu na ala 150 dollars na ndö ti 500 dollars so si adoit ti mu na acentrafricain so aye ti kiri na kodro ti ala. Malheureusement, acentrafricain so atrouver tere ti ala na Sénégal, ala yeke na possibilité titene ala kiri na kodro ape. Monsieur le ministre, réponse ti mo, mo défendre tere ti mo na ndö ti ambeni asujet, atenir debout. Mais na ndö ti ambeni asujet so si par rapport na ye so e hunda na mo, passeport, facilité ti warango passeport ti acentrafricain na étranger, ayeke nzoni mo baa lege ni très vite titene asi na lege ni. Est-ce que asystème biométrique so ayeke sara so ayeke installé ande na ya ti chaque ambassadeur? Question so mbi ti hunda mo encore, mo tene asix centrafricain, asix diplomate ahunzi formation ti ala na Italie. Mais asix diplomate so ahunzi formation ti ala na Italie so, ayeke nommé mbeni oko na sese ti Sénégal, na sese ti Ghana ayeke nommé mbeni oko. Na ya ti ambeni akodro so si aye aga ngangu so, est-ce que ayeke nommé ande a-ambassadeur so titene ala ga vraiment adiplomate titene arépondre na besoin ti acentrafricain so ayeke na ya ti kodro so? Ayeke question so mbi reprendre ni titene mbi poser encore na mo parce que a-ita a-insister daa mingi. Alors, ni laa mbi hunda na mo na lakui so. Mbi accepter atënë so kue mo tene. A-explication so mo mu na mbi, mbi yeke d'accord na mo. Mais ye so oko mbi yeke d'accord na mo na ni ape. Ye so oko mbi yeke d'accord na mo na ni ape, ayeke préparengo tere ti mo ti 2021 so. Parce que mo, mo yeke préparer tere ti mo tënë ti 2021. Serge Bokassa lo yeke préparer tere ti lo tënë ti 2021. Dologuélé, Ziguélé, ala kue ala yeke préparer tere ti ala tënë ti 2021, ala yeke leke kodro ni ape. Baa vrai sujet so mbi ye titene mbi tene na mo, mo za ni, mo concentrer tere ti mo na ndö ti mission so gbia ti kodro asara confiance na mo, et acentrafricain asara confiance na lo, amu ni na mo. Za na e acalcul ti ala ti 2021 so à part. Ala za na e acalcul ti ala so si ala ye titene ala renverser président. Ala za ni à part. Parce que si tongana mo, ala tout acandidat malheureux so, ala kue ala ye ti représenter tere ti ala encore na 2021, ayeke nzoni ala za ni. Dologuélé 2021. Ziguélé 2021. Lo ti RDC so Kolingba 2021. Ministre ti défense 2021. Ala kue 2021. Ala 29 candidats ni kue 2021. Bon, zo laa aleke kodro ni zo? Si ala leke kodro ni actuellement ape, Demain, zo wa laa ala yeke mu 2021 ni tongana nyen? Parce qu'il faut que ambeni acondition ayeke daa so ayeke réunir titene e gue na élection na 2021. Abesoin report ti élection ape. Si tongana ala comporter tere ti ala tongana digne fils ti RCA, 2021 e yeke gue daa correctement. Mais ala ye ti gue gi na 2021, ala yeke sara calcul. Pourquoi Dologuélé depuis so lo bara ministre Dondra ape ngba ti nyen? Parce que lo ngba na haine et puis lo yeke na calcul ti 2021. Na moment so lo ku que Dondra gue ti soutenir lo, Dondra soutenir lo ape. Parce que mbi besoin titene Dondra amu na mbi info ape, mbi yeke na tout info politique na ndö ti ala oko na oko. Pourquoi lo laso Dologuélé lo yeke bara Dondra ape ngba ti nyen? Parce que Dondra asoutenir Touadéra na deuxième tour, Dondra asoutenir lo ape. Lo yeke na haine. Alors, so ayeke acalcul politicien. Tongana Dologuélé lo continuer na ya ni, vraiment lo yeke perdre tout confiance. Et puis tout azo so si ayeke mu peko ti lo Dologuélé actuellement so, ala yeke ande découragé. À part aquelques brebis galeuses so si ayeke na ndö ti Facebook, na ndö ti internet, ala tene yanga ti ala aza mingi, il faut ala régler compte ti azo so. Mais à chaque fois mbi yeke interpeller lo Dologuélé, mbi tene na lo mais azo ti mo so ayeke zonga azo, mo yeke calmer ala ape so ngba ti nyen? Ala penser que na zongango sarango aye ni so si lo Dologuélé lo gagner élection na 2021, so ayeke vraie chance ti lo laa si lo rater fafadeso so. Mais 2021 ni angba yo mingi. Alors ala za na e ahistoire ti ala ti a2021 so titene e gi lege, e yo kodro ti e na nduzu. Ayeke important. Alors, na niveau ti Assemblée nationale, ala baa mbeni azo, parce que mbi yeke profiter na ya ni biani, mbi yeke tene na ala, ala homme politique, a-adepte ti ala homme politique centrafricain so. Ala yeke avrai traître. Ala perdre élection. Lo président lo mu ala, lo za na tere ti lo atene ala ga ge, ala sara kua ti kodro. Ala gagner même salaire ahon lo. Mais nyen laa passé ala yeke sara gi trahison tongaso so? Et plus ala sara trahison, plus kodro ti e ayeke duti déstabilisé, plus e peut ti gue na kodro ti e yamba ape parce que ala yeke na faux calcul politique. Faux calcul politique. Ayeke na lege ni ape. Ita ti mbi Duban, mo za calcul ti 2021, mo yeke ngangu diplomate, mo continuer, mo yeke chef ti diplomatie centrafricain, mo continuer na ya ti sens so. Mais tongana mo mu lege, mo za yamba, mission so ayeke mu na mo, mo yeke sara acalcul ti mo ti 2021, ayeke na lege ni ape. Ou ala yeke toujours, ala yeke na mbeni acalendrier caché si e hinga ape, ayeke nzoni ala fa lege ni, parce que tënë so mbi yeke tene, mbi yeke soutenir Touadéra ape. Mais mbi tene e yeke protéger kodro ti e, tënë ti ala azo ti sioni so si ala yeke sara gi aye ti minimini titene kodro ati na sese. Ayeke so laa si e londo droit e yeke affronter ala. Puisque d'ici 2021, e ye titene kodro aduti kpon. ASeleka na mbage, aterroriste na mbage, Karim Meckassoua na mbage, lo te ti lo 10 500 euros par mois. Karim Meckassoua ayeke te. Au fait, na ya ti li ti lo, lo ye gi titene lo te équivalent ti président ti Assemblée ti France. Baa ayeke mbeni ye so ayeke na ya ti li ti ala laa. A-ita, na ndö ti salaire so si grille ti asalaire so si apublier na ndö ti ahaut fonctionnaire centrafricain, acommencer na gbia ti kodro. Mbi na mo e vivre na Poto. E yeke gagner SMIC. SMIC ayeke 1000 euros, 1100, 1200 euros. Mo yeke payer appartement ti mo 500 euros. Angba na mo 500 euros. Mo yeke payer électricité 30 euros. Mo yeke payer téléphone ti da. Et mo yeke payer téléphone ti maboko kue, e peut ti englober ni na 50 euros. Sans compter ahors forfait ayeke gue na mo jusqu'à 60, 70 euros. Mo yeke vo carte ti iri ndo na Bangui, donc en tout 100 euros so ague na ya ti communication. ayeke ngba 400 euros na maboko ti mo, mo yeke payer assurance ti da, mo yeke payer carburant ti auto ti mo, mo yeke payer assurance ti auto ti mo. So tongana mo yeke célibataire, na maboko ti mo ayeke ngba oke? 200 euros, 100 euros, mo vivre na ya ti découvert autorisé. Mais ambeni azo avivre na ya ni ape, ala vivre galère. Bon. Mo tene mo londo ge mo gue na Bangui, mo gue ti gagner 1000 euros. Tongana mo gagner 1000 euros na Bangui, ayeke équivalent ti 1000 euros so mo gagner ge. Mais na Bangui ni kâ mo doit ti vivre. Oui, mo yeke na da kâ, mais mo doit ti payer ngu, mo payer aye, et puis agba ti afamille ayeke ga kobe na anyen kue. Songo tere, afacture, a-ordonnance. 1000 euros so mo gagner kâ so, tongana mo oko laa si mo vivre na France ge, mo doit ti verser nginza na ndö ti compte ni titene mo payer loyer ti mo. Mais est-ce que ala imaginer que 1000 euros, tongana mo gagner 1000 euros, mo sara kua na Bangui ti 1000 euros, mo peut ti subvenir na abesoin ti mo ti France ge? Ayeke impossible. Voilà pourquoi ambeni azo ala préférer ti ala titene ala wara poste na Bangui, et ala sara gi amagouille. Lo gagner 1000 euros, mais na fin ti mois, lo yeke amagouille na anyen so kue si ala détruire kodro na ni, lo participer, lo détruire kodro na ni, na fin du mois, lo yeke sigi na ya ti a 3000 euros. Donc lo gagner 2000 euros ti magouille. Est-ce que mbi na mo laso e yeke accepter titene e gue encore e sara magouille et puis e buba kodro ti e? Non. Voilà pourquoi Karim Meckassoua lo yeke na da na France. Lo fixer barre très haut. Sans compter aye ti lo ti aterroriste, aye ti anyen so ape. Mais e ngba na ya ti grille ti tarif, ti salaire ti lo so, 10 500 euros so. Lo hinga bien que ni gue ni gagner 1500 euros ayeke important ape, puisque lo, Karim Meckassoua, lo diaspora, da ti lo ayeke na France ge. Zo laa apeut tene na mbi contraire ni zo. Zinga so kue lo yeke na titre de séjour, da ti lo na awali ayeke na France ge. Lo peut tene na mbi contraire ni ape. Plupart ni ayeke adiaspora. Da ti zinga so ayeke na France ge. Est-ce que lo peut ti tene na mbi contraire ni que da ti lo ayeke ge ape? Lo na amolenge kue na France ge. Est-ce que ala imaginer une seule fois que Zingas apeut ti accepter titene lo gagner 1 million na Bangui, lo payer afacture tongana nyen? Lo Karim Meckassoua so lo yeke diaspora, lo yeke na da ti lo ge na France ge so. Lo yeke payer taxe d'habitation, amolenge na anyen nyen kue na awali na anyen kue. Mais est-ce que lo Karim Meckassoua lo peut titene lo accepter lo te 1500 euros? Na exemple so mbi mu na ala so, jamais. Lo fixer barre très haut titene lo gagner correctement, lo répondre na aye so kue. Parce que affaire ti aterrorisme na aye ti a-écoute, aye ti arenseignement so, risque ayeke daa, donc lo kue lo yeke calculer. Azo ayeke utiliser a-influence ti ala, ita, titene ala détruire kodro ti mbi na mo. Tongana mbi laso mbi accepter tene mbi gue mbi te 1000 euros na Centrafrique, mbi yeke gue. Mais mbi accepter 1000 euros ape. Parce que y a mieux à donner au pays que d'aller bouffer l'argent du pays et détruire le pays. Ayeke ye so tongana e dénoncer ayeke son ala. Ala ye vérité ape. Centrafricain mo tene na lo vérité, lo ye ape. Ala so apoliticien so ala ye tënë so e yeke tene so ape. Mo tene na ala vérité, ala ke. Ala ye ti ma mo ape. Mingi ni atene na mbi atene mo yeke si Bangui laa. Mbi tene na ala le na le mbi yeke si Bangui. Tongana ala ti sara ye na mbi, ala gue asara ye na aSeleka. Tongana ala sara ye na mbi, ça veut dire que ala yeke aSeleka. Baa raison so mbi yeke mu na ala laa. Mo so mo ye ti sara sioni na mbi, gue mo sara sioni na Seleka so afâ famille so. Mbi, mbi fâ zo ape. Mbi yeke tene gi na mo sioni so mo sara tënë ti kodro. Mo buba kodro. Mais ti ala so, ala tene oh, mo si na Bangui, mo yeke ngba zo, ala yeke fâ mo, ayeke kanga mo, mbi fâ zo wa? Y a mort d'homme? Est-ce que mbi yeke Seleka? Non. Mbi na mo ita e yeke Seleka ape. Ala, tongana ala ye titene ala sara ye ti barbarie, e yeke dénoncer ala correctement. Parce que ayeke kodro ti mbi na mo. Ala gue d'abord, ala condamner na ya Seleka so awe, fade ala tourner yanga ti ala contre acentrafricain so ayeke tene na ala vérité tous les jours. Na ya ti mbeni aye ti ahon ti balaka e baa mbeni kete maseka koli so ala yeke iri lo lani Général Angelo. Aseleka o, ahon ti balaka o, gi lo garçon so oko laa e baa lo na devant ti barre na tribunal acondamné lo. À part Angelo so, ala fa na mbi zo so si aye ti aseleka na anyen so acondamné lo jusqu'à laso, ala fa na mbi ni. Zo wa laa peut ti fa na mbi mbeni seleka so si acondamné lo na Centrafrique ou mbeni ahon ti balaka si ayeke gi Angelo ape? E yeke en prendre tere ti e toujours na aplus faible. E yeke en prendre tere ti e toujours na ala so apeut ti défendre tere ti ala ape. Mais mbi, mbi yeke faible ape, mbi, mbi yeke fort mbi hon ala, mbi yeke ngangu mbi hon ala tout parce que y a qu'une seule chose en moi, la vérité de la République, de ce que vous faites au pays. Ala yeke détruire kodro, e yeke combattre ala. Ala yeke buba ni, e yeke combattre ala. Ala yeke kiri na kodro na sese, e yeke yo na nduzu. Ala yeke mu kodro, ala yeke yoro na ya ti ngu, e yeke sigi na ni na gigi. Ye so kue ala yeke sara, e yeke dénoncer ala. Mbi yeke gi na majorité 80% ti ye so a iri atene afiche na ndö ti ala, mais d'une manière privée. Mais ala yeke mu ye ti État, ala yeke za na privé, apeut ti tene tënë ni ape. Vie privée ti ala intéressé mbi ape. Ye so ayeke intéressé mbi ayeke problème ti Centrafrique. Puisque ala yeke détruire kodro, ala yeke buba kodro. Et mo, Armel Doubane, mo ngba encore mbeni zo so si e yeke na estime tënë ti mo. Za affaire ti 2021 so, tënë so mbi tene na mo so, il faut mo ma gbe ni nzoni. Message laa mbi yeke passer na mo so. Za affaire ti 2021 so, mo sara mission so si président amu na mo titene mo sara ni. Ayeke important. Tongana mo comprendre importance, tongana mo hinga importance ti mission so si gbia ti kodro amu na mo, ita ti mbi, za mbi tene na mo, mo yeke réussir mission so jusqu'à ce que e si na 2021 ni, tongana kodro ni akiri na lege ni awe, ge fadeso mo peut titene mo mu pouvoir so si mo ye so. A-ita, ayeke nzoni ala tene na acentrafricain. Kodro ti zo ayeke kodro ti zo. Kodro ti mbi na mo ayeke kodro ti mbi na mo. Ala so ala penser que Centrafrique ayeke ti ala ape, mbi yeke répéter encore. Ala za kodro ti e. Ala so ala penser que RCA ayeke gi ti ala, ala yeke na acte de naissance ti RCA. Ala doit ti te nginza ti kodro correctement. E yeke tene tënë na ala ape. Ala doit ti comprendre que c'est pas ça. E ke. Mbi yeke na ya ti parti politique ape, mbi répéter na ala bien, mbi quitté dernier parti politique na 2011. Mbi laa mbi quitté, mais bon, ambeni atene ala laa viré mbi, mais ala viré mbi ala hinga ndani. Parce que li ti mbi ayeke calé na ndö ti ala na ya ti aparti ti mbi yeke be ti awali wala mbi yeke be ti akoli ge si mbi gue na ya ti parti titene mbi pika gi maboko na li ti azo. Mbi de gi kongo ria ya. Non. Mbi yeke ge titene mbi tene victoire, victoire camarade ape. Urka na nduzu, non. Mbi yeke be ti awali titene mbi duti ge mbi he aslogan na azo ape. Ala doit ti comprendre. Tongana e sara politique a titene e accompagner azo, e yo ala na brouette ngbii, e gue za ala na yanga ti kobe, ala te ngbii tongana na moment so ya ti ala si awe, aga ngangu awe, e yo encore ala na brouette, e kiri na ni, e ga e za ala na so a iri ni atene ala ga aréfugié. Ala sara réfugié ngbii, aga encore bien e yo ala na ya ti brouette. Arrrr, e kiri na ni na yanga ti kobe. Mbi yeke te te. Non. C'est pour cela ita, ala engagé tere ti ala na ya ti aparti politique kirikiri ape. Ala so ayeke na ya ni déjà awe, ala ngba daa. Mais engagement politique, mo peut ti engagé tere ti mo na ya ti ye ti Nzapa, na ya ti gba ti adifférentes actions so si mo peut titene mo aider kodro ti mo na ni. Engagement ayeke forcément na ya ti parti politique ape. Parce que Tongana abe ti awali so mbi yeke tene tënë ti ala, ala yeke bia ti sepela na Nzapa. Ala yeke gonda Nzapa, aTTN, aturugu ayeke tene nzoni tënë, ala yeke alumière, ala yeke aflambeau. Mais na ya ti parti politique, aTTN ni so ala ti ala ayeke sara allégeance na mbeni zo oko. Tongaso aluti awe, président, président, président. Président ti nyen? Oh, excellence, excellence ti nyen? A iri ala excellence, ala ye, ala ye gi titre, excellence, excellence. Kota zo, kota zo, kota zo ayeke nyen? Mbi na 35 ans mbi iri mo kota zo tongana nyen? Mbi yeke iri mo correctement. Tongana mo yeke ministre, monsieur le ministre, ça s'arrête là. Mais faut que asara allégeance na ala, kota zo, nyen na nyen. Afrançais, ajournaliste ge so atene François Hollande direct, a besoin tene o président encore ape. Si zo atene Faustin Archange Touadéra aga problème. Mbi yeke iri Touadéra na iri so baba na mama dulu na ni. Ti tene public e tene président, ti tene e fa titre ti lo. Mais encore amu titre ti zo ni, faut que aga encore respect, e sara à genoux. Ayeke désobéissance ape, mais e yeke ge ti tene e accompagner azo, e sara à genoux na gbe ti azo, et en même temps encore e yeke iri ala excellence, e yeke iri ala président. Tout ça c'est pour avoir quoi? Les 50 euros, les 100 euros. Ita, nzoni mo za titene mo mu peko ti zo tënë ti 10 euros. Za ti mu peko ti zo tënë ti 20 000 francs CFA. Za ti mu peko ti zo tënë ti tene avo na mo carburant na ya ti auto na Bangui. Za ti mu peko ti zo so si mo hinga lo ape titene ague avo tôle ti da ti mo so si akoro. Non. Vivre vie ti mo ti souffrance. Encore mo yeke digne que mo gue ti mu peko ti zo so lo yeke buba mo. Alors ita ti mbi Armel Doubane, zi le ti mo ti koli, mo ma tënë so mbi tene na mo nzoni. Tongana mo ma tënë so mbi tene na mo, mo comprendre message so laso le 15. Mo retenir date so bien. Laso le 15 mars, mbi tene na mo Doubane. Za affaire so, tënë laa mbi ma si mbi tene na mo so. Tongana mo ye ti za gere ti mo na ya ti ye, mo za use kue daa. Mais mo za oko na gigi, mo za oko na devant, ah, mbi tene ti mbi awe, atémoin ayeke daa. Parce que ala sara na lege ni ape si apusu peko ti ala, li ti ala yamba awe, ala kue ague encore ti ga ti li ya ti rébellion. Affaire so laa, ala ti ngba gi ministre, azi ala, pourquoi Bozizé aza mbeni azo ministre ngbii pendant 10 ans? Mbaye angba na ya ti rébellion, angba na ya ti gouvernement pendant 10 ans ngba ti nyen? Ndoutingaï pareil. Azo so ngba ti nyen? Parce que mbeto ayeke gbu président ni atene tongana ni zi ala, ala gue ti ga rebelle na ndö ti ni, ala yeke sara rébellion. Baa mbeto ni laa. Président Touadéra doit ti wara mbeto ape. Tongana lo peut ti mu décision, lo mu ni. Lo peut ti sara fatuwa na iri ti zo ape. Mbi ma mbeni tene atene président na ambeni azo apika fatuwa na iri ti mbi. Me ala pika fatuwa na iri ti mbi ni tongana nyen? Mbi yeke nyen si ala pika fatuwa na iri ti aSeleka ma? Ague ti pika fatuwa na iri ti mbi so, me mbi sara na ti so tongana nyen? Parce que ti mbi ayeke ngangu ti Nzapa na ndö ti mbi, ala hinga ape so ayeke protéger mbi. Ala baa. Me ala pika fatuwa na ndö ti mbi so ngba ti nyen? Alors aministre so si ala yeke pika afatuwa, ala yeke gue na aBagandou. Actuellement so mbeto agbu aministre. Ambeni ayeke gue na Bagandou, ambeni ayeke gue partout place so si ala peut ti wara yoro daa. Actuellement so tënë ti aremaniement so mbi tene na ala a-ita, mbeto agbu azo, azo ake lege ti Nzapa aza, lege ti Mbaiki so mbi tene na ala so, aller-retour. Azo ague na aBagandou, ayeke gue na ando gauche à droite. Titene ala gi anganga. Non. Monsieur Doubane, tënë so mbi ye ti tene na mo laa, ayeke nzoni, le ti mo azi. Remaniement ayeke proche. Ala ministre so si ala kue ala yeke acandidat, mbi ma tënë laa mbi tene na ala, remaniement ayeke ga. Zo oko oko akomanse sara bilan, ministre ti défense mo komanse ti sara bilan, ministre ti jeunesse mo komanse ti sara bilan, ministre ti communication mo komanse ti sara bilan. Habitat, bilan, hein, ala kue, ala aministre so. Parce que tënë laa mbi ma si mbi yeke tene. Parce que si tongana ala ma tënë so mbi yeke tene so ape, zo oko oko asara bilan ti lo. Ala commencé sara na e bilan, mbi tene ti mbi na ala o. Aliste ti ala, ministre ti tourisme, bilan ti mo, environnement, wali so, bilan. Ministre ti santé, bilan ti mo. Tënë laa mbi ma ti mbi laso si mbi tene ti mbi na ala nderere, zo kue ama ni. Remaniement ayeke daa. Ayeke changer premier ministre, et puis ayeke changer gba ti azo na ya ti gouvernement. Aye ayeke chambouler. Alors mo zo mo oko oko, mo baa tere ti mo, mbi tene ti mbi na ala o. Ayeke na ala façon titene ala ancien candidat ni, zo oko oko aresserrer position ti lo. Actuellement ala fatigué awe. Ala sara abruit gi ngbii par rapport na ye ti Assemblée nationale so. Ague ade, mais actuellement so remaniement aga. Bon, nyen encore laa ala sara? Ague agi encore a-Abdoulaye Hissène ni ma. Parce que azo ni ake ti ala o. Affaire ti Abdoulaye Hissène so azo ni akomanse ti do sese na ni awe. Aye ti buba encore ape. Et puis ye ti buba aussi ape. Bon, a annoncé actuellement so remaniement ministériel awe. Tënë so mbi profité tene mbi tene na ala laa. A-ita, et c'est pas fini. Ayeke nzoni. Mê ti Yazi, le ti Yazi, Duban lo ma message so mbi tene na lo awe. Place so lo yeke daa, lo réfléchir. Tënë laa mbi ma, poste ti lo ayeke en jeu. Poste ti aministre mingi ayeke en jeu. Parce que Touadéra, lo peut titene lo garder ti lo ministre 5 ans ape. Sinon bilan ti lo ande vraiment négatif. So ni so ambeni so aclair. Et puis ayeke mbeni amessage so alo clair. Ambeni aministre ala hon ge fafa so. C'est fini. Temps so si aministre agarder 2 ans, 4 ans, 5 ans, c'est fini. So temps ti Bozizé laa. A iri ni atene merci na Dacko ape, mais merci na Bozizé. Temps so, temps ti grâce ahon awe. Temps ti grâce si Bozizé amu na ala so ahon awe. Ala baa gi surprise akpa ala, ambeni atête aka. Afini atête so aga so ayeke wala ayeke wara ala. Angi. Donc ala ministre candidat, ala ministre so si ala perdre élection, et puis arepêcher ala tene ala ga ministre, et puis ou ala positionner azo ti ala gauche à droite so, baa gere ti azo ni apika ben. Aposte ti adirection mingi, agi aposte ti aministre so apeut ti intéresser ala. Aposte ti aorganisme internationaux kue ayeke daa, ala yeke hon. Donc mbi annoncer na ala remaniement ministériel ayeke imminent. Wungo so président ague ti lo na États-Unis so, aye ti asécurité, adispositif ayeke mu, adrone ayeke wuru na le ti anduzu gauche à droite, et puis wâ ti adrone ayeke za titene abaa tout amouvement, aligne téléphonique kue ayeke surveiller, WhatsApp, nyen kue, aye tout ayeke en alerte. Même azo ti ONU so si mo gue mo baa ala na bi so, mo gue mo baa gi zo ni awe so lo sara lo rapport ti lo. Donc aye aga kirikiri. Aye achangé. Ala, il faut ala comprendre que aye achangé. Donc le président lo hon so aga ngangu. Aga ngangu. Déby a aligné, Sassou a aligné, azo kue atene non, actuellement so, y en a marre. E mu 1 an e baa azo ni, mais azo ni ane ape. Ala ye nginza mingi. Baa, secret ni atene ala ye nginza mingi. Et puis ayeke gi amême azo. Sassou atene, Sassou na Déby, Déby atene baa central, ala ye nginza mingi. Ala ga baa ni ge, ala sara gba ti aye gauche à droite, c'est pas bon. Si ala amu ordre na Touadéra atene lo yeke soutenir mo, tumba ala awe. Donc aye en ce moment so aye kue aboucler ti lo. Alors ge mbi tene ti mbi na ala polele, zo so aye ti ma ama, zo so aye ti bata tere ti lo abata. Mo commencer l'heure tongaso tene mo gue mo baa lege ti acompte ti mo na banque, mo gi lege ti abillet ti avion, afamille, anyen, mo gue yo mo baa ambassadeur ti France titene agi lege, amu aye so so iri ni, amu visa na afamille ti mo ti gi lege ti hon, parce que ayeke ngangu. Donc mo kue mo gi lege mo payer tanga ti abillet ti mo ti première classe, on ne sait jamais. Hein? Bon. Voilà, hein. Tënë laa mbi tene ti mbi na ala awe. Zo oko oko amu abata na tere ti lo. Mo so mo ye ti bata tere ti mo ape, abaa mo. Tene ti mbi na ala ayeke gratuit. Apayer nga mbi si mbi tene na ala ape, mbi ma laa mbi tene. Ala so aye ti sara ye kirikiri, abaa ala. Mais actuellement so ye ni aga ti lo ngangu awe. Touadéra atene ni ye ti ni président atene ni garder zo de 2 ans, 3 ans so ape, c'est lourd. Wala ala yeke mu aroutine, amu ambeni habitude tene ala za nginza de côté et puis abuba kodro. Donc lo comprendre que lo hinga système, lo laa premier ministre, donc lo hinga ye so kue apassé na gouvernement. Donc ayeke so mbi ma ti mbi mango laa si mbi tene, lo décidé awe, donc mbi espérer que lo yeke mu vraiment décision ni so parce que déjà ambeni atene ahon lo. Et agrille so asigi ale, asigi senge ape, aye ti fa na ala vraie réalité. Atene ni te mbamba 2 millions, et puis ni président, ni lango na bi ape. Lo yeke recevoir ala aye kue. Hein? Touadéra agouverné par président, mais ayeke apartenaire ti sécurité. Sassou, Déby na azo, Sassou, Déby na azo so ayeke apartenaire ti sécurité. Donc poids ti ala aussi ayeke daa titene asoutenir a-action ti lo. Voilà, ita, et c'est pas fini. Demain, mbi yeke sigi na ala liste ti aministre so ala na ndö ti chaise éjectable. Et puis demain, mbi yeke lia ti détail ni. Bonne nuit na ala ita, et c'est pas fini. Ni laa, et c'est pas fini. Voilà, ala lango nzoni a-ita, et c'est pas fini parce que kua so aga ngangu awe. Ayeke baa fini aministre, aministre ayeke gue na fimbo na maboko, so ayeke so ala na ni. Fini aministre aga ala hinga parce que baba ni actuellement lo gonflé grave. Mbi sentir que baba ni lo gonflé. Hein? Actuellement lo yeke taa nerveux. Voilà. Aga ngangu awe. Touadéra lo fa na ala koli aga ngangu. Donc ala préparer ala mu abillet ti ala l'heure tongaso. Et c'est pas fini, mes amis, et c'est pas fini.